Mani bai ani joto. Hwnkhe chwng tabuk reels khainani bagwi dress rutugwi tongo. Nwng tamo kana san? Kya pehnoge? Mo tamo tola da sakani? Top. Nwng tamo kana tol, tol wngkhe tamo kana sa? Aro skirt lang thango no jeng de. Moda? Ba, nwng khas kama mo hai te kwrwi ja? Tai kwrwi, ang bai no nang skirt tut tut tong tu di sai sai siya ki saya ke. Tu, rosai hang thang hai kino. Rosai hang thang buai. Mo hai tong ja man da, ang khe mo hai jil jala kana nyang kha phai, mane rini ta, mo hai rini khe sa ta. Mo ring khe screen ke iko kani ke, iko kala. Kanya bo. Mo samni tam ba mo. Abo, abo si, frock si. Mo kani khai tong ji. Skirt ne. O kwchak kono hata. Kanai gla han kan khe borok naithok kha han kan khe naithok. Ei, naithok mani ya, mo jilik jalak gana sawo, mo jilik jalak kwrwi. Ang jilik jalak sabai nyawni ke. Eko, plain rok kwrwi ya. Kwrwi. Mane jilik jalak bade nuwa subi rok na bwla sa, meng thaka sa. Asuk dak rok. Ang skirt subjai le. Bigoto tep jil, wama. Tep jilik jalak. Mar tamo. Uru dia sipal phan nani kena. Oh, pink color. Aksa da. Acha aksa. Moto phan simple bla bla jilik jalak kanang bole. Kakam ne mo muni semle mo. Mot katam sa kupur. Amo abo si kolok si. Selega. He da? Ano mungkhe sao do, ang mo markhan thokjao. Dorga no sabarani. Ang markhan thokjao, amri kolino. Raktho, raktho khe ang kisa markhan thokjao. Ai bo seven kumui nwng sao da no. Nong lesu kubun kisa pan torok liya. Tei kaisa buphang le. Hai tei kaisa buphang tongma hai bwla. Oi, norok mono tang khe tisa kha sla. O lesu no. Oi, ar tam jani kwlai mala sa. Ui. O strawberry ang chakha do kha khe. Ih, to pesa no strawberry khai sa bo ama. Iko, chikon sa. He Prabhu. Iko lesu kaisa kwlaijak sari. Saya ba. Thok, thok. Lesu mung phuru tus phayang ya. Ma strawberry kum kum tang mani. Strawberry kum kum tang ko. Ko chikon chikon. Chikon chikon. Chikon chikon kum kum. Norok. Tang tori asa norok. Osman kwtwi khe masa strawberry no norok. Wah. Aswk tor. Kolom se. Thanda kolom se. Hwnkhe tabuk khe chwng reels rok khaibaimani pore edit rok khaibaiya kwbai tabuk khe nok anti o mamung songna bagwi thangwi tongo ta. Hwnkhe bai hwnkha khe o mayo video chagwi tongo hinwi norok to nugwi mankha bini reaction. Dendar rok tujak bwla. Hwnkhe ang tini Agartala thangna tongma si, hwnkhe ma thangliya, norok thangna video nukha na kumui naphaini hinwi samani, hwnkhe bo naikha, naimani pore chwng swrapsa tongkha hwnkhe no, sat saka thangkha, thangwi video rok khailaikha, video rok khaimani pore sarik bo wngkha, hwnkhe kumui bai bai no hwnkha torok sidi. Khwna thang sidi, phung ai kheno thang sidi khwna, college tongo hwnkhe, hwnkhe no sarigo notice ri rwkha college kwrwi hinwi, hwnkhe abagwi ang dibor sarigo phano thang mankha, haiphano ang khe dibor o phano thangna hinwi tongo, sarigo hwnkhe tei salary da thangno abagwi phungo khe eba dibor o phano thangnai. Hwnkhe bai khe tabuk mamui songna nai tongo, ang to kunu khaijaknai kwrwi, eko hai kheno video rok khaiwi, video rok naiwi ani tei tamno samung tong si. Hwnkhe tabuk tam mui song naigena ta. Good morning jotono no, phung ai kha, hwnkha hwnkhe chwng khe to mai rok se chai paikha, ako baikha, hwnkhe mai cha paikha no eko bai hwnkha hwnkhe bini samungo nangjago kha haini hai. Frock kaisa order sokphaimani, hinkhe frock hinkhe to bo subui paikha. Hinkhe tabuk hwnkha khe shirt bo boni logi tongo, hinkhe shirt subnani bagwi bo ri rok raui mapnai tongo ta. Tahnai je borok sub painai, a borokni shirt rok bo kwlang thango hwnkha khe ba bwswk lokno bwswk lokya hinwi mapnai tongkha ta. Ang khe to mai rok chai paikha, kupaikha hwnkhe ba selai se tongkha, koita o thangnai thangya, bo ri rok submani se nai rok ma tong sio haino. Aske pura mai chapai hinkhe aske sele rok. Satung tungma se. Satung gini gana pura. Tabuk khe ohorkha Baisolni jaga direct Agartala thangsinai ta. Ayo satung. Kurti ni o chador no se ang rwi manna sio. Tung phamani. Ta gari rok bana, gari rok se thanani satung gini gana ma ohorkha. Tangke sari hwnkhe seler pan thangna se abagwi. Hingke ang sokpaikha, sokpai kisa sari 3ta hai rok wngkha na. Ang sokpaimani hingke to 2ta kathitwi 1ta rok bisingo no. Hingke tabuk sokpaiwi rang ang kisa dai tonmani, rang rok bwswk dai tonjakha kisa karinani bagwi. Kari tongmani ta, nok rogo bo ang rang manliya, mane manwi phailiya ta, ang bo sanjakliya, hingke borok bo ri rohorliya, hingke ba haikheno. Hingke tabuk hingka hingke bwswk wngkha hinwi kari tongmani ta. Hingka hingke ani dol bo phaijak, chwng assignment khailainai hinwi chini assignment rok ri rijak hingka hingke ba bagwi phaijak ta. Hingke tabuk rang rok kari bwswk okhor naigena, mo okhorkha hingke no chwng sarigo hingka hingke no hati khai chalainani mo baino. 300, 4, 5, 6, 6, 6, 6, 4. Mo bai tini mangso chai, tok han chai. Hingke oko ang hati khai twi himani tam tam nakha. Pura tahnai 5 din rok lama bai choli wan. Hingke oko obo nakha tahnai thebung bwchwlwi obo 110 taka hingke 20 taka nakha. Moso nakha ma moso dam wngma se moso 250 taka. Tokon se tamjani hamya hai bising rogo. Hingke obo hingke bwswk se wngkha mo, bwswk khe 30 taka ma paikha mo ang. 530 taka, hingke ang 20 takani nakha ta. Hingke obo khe suti borbok, obo gotok chanani. Muya bo najak eko. Tei kaisa muya hingke obo khe o bara bwskangni. Hingke o lubia bo bara bwskangni. Bo sanmani hingke tei moso paikha, moso kwthwi. Hingke tei berma, lechu mo 100 taka pura. Ma aswk dam. 100 taka, hingke tei tomato chutney rok chana hinwi. Aswkno bini no twi haikha o dogan ni no nwngna hinwi. Agi sorry Mountain Dew se labo. Mountain Dew twi haikha nwngna hinwi. Hingke tabuk mamwi rok songna gana. Lengkha. Mani bai ani joto subject rok khe. Sajak. Ti thaijam no. Aro titi bo khojak le no. Thok piyo bubo lai. O bai song tong bo sojak. Ham thok ya bo lai. O bilati bai. Ni bini madi ari khe khojak ma. Mano mate kosok bang khle. Boroni sai ta. Mairang bo sa palai ye nai awo la. Naising tong yang lai bisi je haplang bak lai ba. Ora sing thai malai hai. Buji roi basi palai ya. Bo bazar la tonglai bokni. O 150 taka dam rontok tong de. Bo bai rontok ha le bo sa phalang sini da. Hinkhe gutok chana hwnmani gutok bok sai rwkha. Hwnkhe tei kaisa side hwnkha hinkhe bazar bok sai tongo, tam bazar hwnkha hinkhe iko lubia bazar, lubia bazar side o kaisa bok sai rwkha, hinkhe tei kaisa side o hinkhe gutok bok sai rwkha ta. Gutok hwnkha hinkhe ang mar kheno thokjago, ta hinai obo rwui theng bwchwlwi rwui sidi bor bok ri rwkha hinkhe ang aswk khe thokjago, aswk khe thokjago mayo. Hinkhe lubia bazar rok bo chaya dwkha. Ang lubia bazar rok aswk chathai nogo rok phano alu bazar, onyo jekunu bazar rok kangrok bazar abtwi rok chao, lubia bazar rok aswk chajakya ta. Hinkhe paikha ba nosto rok wng thangnai se hinkhe kisa haino khai rwkha khwna rok hinkhe mui borok phano chaisuano hinkhe gutok rok kuthuk tongkha. Hinkhe tabuk munkha hinkhe mairok se mwthang kutung kutung chasinai haino mai bo khwma haino tongkha mui rok bahai manwi teibo. Hinkhe lechu haini hai achugwi chajago kha. Pura mamui songo lechu chalaio, mamui songo lechu chalaio chwng tongphio. Ani dol hwnkha khe to, bo hwnkhe to chaino tongo, ang hwnkhe songo chao, songo chao, atwi hinwi tongkha ta. Lechu bo aswk khe thogo, aswk khe thogo, o tamo sanai kotor jat, bwchwlwi hwnkhe chikon sa norok to nugwi mankha na, bwchwlwi hwnkhe chikon sa, hwnkhe 100 taka pai phano ang lab wngjakha. Tubu twi o kaisa phano kwkhwi bo maya, kwthwng hai rok tong phano. Hwnkhe haini hai next vlog o norok bai malai suano. Tabuk koso jora twi nung sinai lechu rok chakana. Lechu rok chaui yakui mai mui rok munkha hwnkhe mai rok chasinai. Hwnkhe malai norok bai hai next vlog o. Tata bye bye, good night jotono no advance.